the founder, the director of Eagle Mountain Prophetic Ministry. Ake sililize sikikize and allow my dead sezangaphambili Apostle MJ Osabalala. Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Aibo hallelujah. Aibo hallelujah mthatha hallelujah. Hallelujah ngangelizwe hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah Eastern Cape hallelujah. Jesus. Ake ngikhwabela uYesu isandla esikhulu. Andikayiva ke ingxolo yalapha eMthatha ndiyayazi. Ndiyayazi ingxolo yaseMthatha. Ndiyayazi ingxolo yaseMthatha. Ke ngikhwabela uYesu isandla esikhulu. For the last time kasimphinde futhi uThixo ngehlombe elikhulu egameni lenkosi. Ungcwele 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 ungcwele
phosa isandla sakho uvule umlomo wakho kube lowo nalowo akhuleke athandaze egameni likaYesu. Ake kube lowo nalowo namhlanje akathethe noThixo. Ake kube lowo nalowo avule umlomo wakhe abethe isandla sakhe akhuleke. Bawethe ingcwele egameni elingaphezu kwamagama. Babegameni esithi nasilibiza babakuthuthumela madimoni kibilika izifo. Kubona yonke imithi yamathakathi igqashuka izibopho. Kuvuleka iminyango evalekile. Kugqashuka izibopho. Bayathe uNkulunkulu ongcwele. Bayathe dwala. Bayathe sokulunga. Bayathe sonini nanini. Bayathe mhlekazi omuhle. UJehova igama lakho. Akakho uThixo ngaphandle kwakho. Kuwe izolo. Kuwe namhlanje. Kuwe naphakade. Awuguquki Thixo, awushintshi. Umile njalo. Akuhamba mlilo ohlayo. Mlilo oqathulayo. Ngegama likaYesu. Ngegama elinamandla. Ngegama eliphilile. Ngegama eliphenselwe phezulu. Ukwandlula wonke amagama akhona ezulwini. Ukwandlula wonke amagama akhona emhlabeni. Bayathe ngangalala. Bayathe sonini nanini. Bayathe makhoba ayakhawuleza. Bayathe. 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 Bayathe manga ukho kanti ukhona. Ushaka parota kabusha. Yambako santala bosa. Yanteke monto bosita. Yantali masikenia. Libaba sante. Yondala bosa. Yondala bosita. Rika posikata. Mika pasikataya. Libaba sando. Libaba sika. Rebecca Santa. Moko Santa Libasita. Yantelemo Santa. Yantelemo Kosaya. Yantelemo Sita. Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. We give you praise. We give you glory. Thou art worthy to be praised. Move and saturate upon this place. In the name of Jesus. Father, in Jesus' name, we come against the free powers. We come against the free spirit. In the mighty name of Jesus. Rekatalaposanta. Mandalaposika. Mantalabebesa. Ripakasuta. Yantekemosa. Liba Santa. Liba Baba Shika. Liba Baba Santa. Rekaposante. Raskamandoloposa. Ripakushata. Ikapayanto. Ikapasikate. Una mama boyande. Babeka mediga Jesu. Agotatika weyako. Lilo shayo. Lilo atulayo. Atulayo kimimoya. Egameni lika Yesu. Wasanazareta. Pilisa bakulayo. Akizibopho kwabamoshiwe. Funa iminyango bathola imisebenzi abangasebenzi. Ngegama lika Jesu.
waseNazaretha babo ithwele siyabonga sithuthuma lonke malube kuwe izibongo inkazimulo ubukhosi bonke bukufanele busisa munye nomunye akhona kule ndawo busisa le ndawo egameni likaJesu. Sanctify this place in the mighty name of Jesus. Baba sipindikazi kuzindawo zonkana nophuma sipindikazi emakhekena le ndawo sipindikazi kuzitrato zale ndawo sipindikazi kuwo yonke inkangelizwe sipindikazi wawafumthatha sipindikazi kuyo yonke Eastern Cape sipindikazi in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rebecca Santana Mama Eva Papa Sante Shiva Baba Kosantana Maya Lamato Sikapa Telebosaya Mandali Kabasia Usisibankala Kotiko Wetu Gekama Lemosa to Yesu Kristu Wasa Nazareta Siabulela Tiko Wetu Siabulela Mdala Wenzugu Siabulela Alpha Siabulela Omega Siabulela Nguye Nginguye Thixo wenyaniso Siabulela Thixo wethu Siabulela Thixo namandla kasimqhobela isandla esikhulu. Oh hallelujah kasimqhobela isandla esikhulu moya ngcwele kasiphinde simqhobela isandla esikhulu ndisacela ukuzwa ihlombe lasemthatha ihlombe lasengangelizwe ihlombe lase-Eastern Cape kanqhobela uYesu isandla esikhulu iqhobela umoya ongcwele isandla esikhulu. Come on, come on, come on, come on, come on. Asimqhobele kakhulu akhe senze ingqolo enkulu. Oh hallelujah. Akhe simqhobele isandla. Abanye bathi uyakhazimula abanye bathi ungcwele abanye bathi uphakeme qhobela isandla kakhulu. Oh thank you Yesu, thank you Jesus. For the last time bazalwane ngicela siphinde futhi simqhobele for the last time simqhobele ihlombe ngicela ukuva ngicela ukuva ihlombe qhobele one more time qhobele isandla esikhulu. Oh hallelujah mighty Jesus. Kasiphinde siqhobele umoya ongcwele isandla esikhulu. Singakahlale phansi bazalwane sithathele ithuba sibulise wonke umuntu ndithi singakahlale phansi ya akuvakalanga kakuhle singakahlale phansi mina sisamile ngenyawo zethu apha konja kuse Eastern Cape isiXhosa nesizulu sibuye siphambana ngesizulu kuthiwa singakahlali phansi apha ndiyayibona into bekufanele ndithi singakahlali phansi okanye sisemi ngenyawo. Kasiphinde ke siqhobele uThixo ihlombe.
Siyabulisa bonke tata, sibulisa bonke mama, sibulisa ulutsha lonke, sibulisa praise team yethu, keyboardist bethu, sibulisa bemedia, team yethu protocol ze-ushers zethu. Molweni bazalwane, molweni ngangelizwe, hayibo ngangelizwe, molweni Mthatha, molweni kanti qhubela uYesu isandla esikhulu kanti ivingcolo. Haleluya. Khobulisa abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu, abawu6, abawu7 uthi kubo wenze kakuhle wabakhona namhlanje. Kasibulisaneni bazalwane, hayibo chini kukho abantu abamile. Ya bulisa lo nanso into kaniqhubela uYesu isandla esikhulu egameni leNkosi. Praise the Lord. Singahlala phansi ebukhoneni beNkosi ethu Yesu. Praise the name of Jesus. Awuthixo kodwa Nkosi yami. Siyabulisa kuba tatu befundisi, siyabulisa utata umfundisi walapha ekhaya, utata umfundisi uMngoma eZulu, kasimqhobela isandla esikhulu umfoka Mngoma eTulu. Angenifa, yabona xa ihlombe lehla kusho ba ikhona into. Ndithi mina kasiqhobela umfundisi wethu walapha ekhaya, utata umfundisi uMngoma eTulu. Ewe siqhobele utata umfundisi umnye walapha ekhaya, umfundisi ubekwa, kasimqhobele isandla naye. Siqhobele umfundisi usanele Nkosi yami Njomane kaMgaga, kanimqhobele isandla kakhulu. Umfundisi ubekwa ube last born yabefundisi apha eEagle Mountain. Hayi buphelile ubu last born. Shame, sorry mfundisi wami. I-last born ngoku ngumfundisi usanele Mhlongo. Kanimqhobelisa khawave isandla mfundisi babona i-last born. I-last born into encinci. Uyayibona mos into encinci. I-handbag. I-handbag isikhwama esiphatha imali, isikhwama somama. Kaniqhobela isikhwama esincinci so Osiyamolweni bazalwane, ni right kodwa ni right before ndithetha into ezininzi andiqale bazalwane ngoxolisa. Ndina how many weeks ndingasezi apha? Iphelile inyanga? Hayi inyanga ibingakapheli. Phelile? Hayi 2 weeks. 3. Yo, i3. Babala kahle. Injalo i3. 3 weeks. Hayi bazalwane, i2 weeks man. 3 weeks ndingeze Mthatha. So ziphinde yenzeke leyo nto. Hayi ndixoleleni bantwana beNkosi, apha engqondweni yami kukho into ethi i2 weeks. I3. Hayi bazalwane, ndiphakamisa izandla. Hayi andisaphinde ndilove kangaka jini. Kodwa keni nizameni man, noma ndilove 3 weeks khani niqhwabeleni isandla. Hallelujah. Kubo bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya nabazofumana le video later,
Siyababulisa egameni lenkosi uYesu, kasibaqhubela isandla abamukeli bethu. Amen. Bazalwane sibulela uThixo ububhizi bomsebenzi kaThixo. Ndake ndatsho ukuba kukho ezinye indawo endifuna uthi xa ndihluphayo ngazo. Enkosi bhuti ndiyabuya bazalwane, khanithi ulinda kancinci. Yo, awasemanda amanzi asemthatha. Amen. Ndifuna ukungena ezwini, but ke bazalwane siyaxolisa kakhulu on a very serious note. Asenilahlanga, niyathandwa emthatha. Noma ke bendingaveli kodwa beniloko ndisemkhulekweni wami. Xa ndinyuka ndiyothandaza kwindawo endithandaza kuyo, bendithi bawo ungawulibali umthatha, ubasikelele, ubavulele izingcango Thixo wethu, ungabalibali abantu basemthatha bayakudinga Thixo. iSouth Africa yonke iyamdinga uThixo, kodwa uyabona umthatha uyamdinga uThixo. Andazi noba ndiyavakala na. Ndiyavakala. Ayizobonakala into okanye ukubaluleka kokufika noma kokuza kwethu apha kule ndawo, kodwa emazulwini xa sifika nizawubulelwa nibongwe namaqhawe ukuthi naphuma phakathi kwabantu babekhona emthatha nayo mkhonzo Thixo kumeko zasemthatha. Nizawubulelwa nguYesu ngokuthi niphume nishiya amakhaya nizokhonza uThixo. Khani ziqhubele isandla abantu basemthatha. Hallelujah. Praise the Lord. So ndike ndathi bazalwane nami ukubambeka, ndike ndabambeka very strong. Akuthethi ukuba xa ungumfundisi awuguli, kodwa ke bendiqala ukugula. Andigulaguli mna, andimazi ugqirha kwasibhedlela, ndisazi ngoba ndisiya ukubona abantu abasesibhedlela ndifike ndibakhulekele. Kwanjikishini kagqirha ndiyazi, ndiye ndibabone baphethe le nto bathi bayibethe, bathi andiyazi nokuba injani, ibuhlungu okanye. Nangoku ugqirha uthe xa ndifika wathi hayi wenza ntoni, umuphi umsebenzi owenzayo? Ndathi ndingumfundisi ndiyashubayela. Wathi you need to rest, kuzawufanele uphumule. Ndathi ugqirha ndizawuthini uphumula abantu besifa kangaka? Wathi tata, uzawuba concern ngabantu, uzawufa wena abantu basale baphila, soze ubagqiba abantu. Ndathi xa ndiyifa ndifela umsebenzi kaThixo kulungile gqirha. Wathi ugqirha afane ndikutofe, ndikuphe eyona strong injection. Ndithi kuya gqirha, mna namayeza nangoku ndiziswe ngabazalwane bathi hayi tata fanele uyobona ugqirha. Ubakho umzalwane pha owandithatha wandisa kugqirha, wathi hayi tata kufuneka nje uthole la injection ye-multivitamin because usebenza too much. Xa ndifika kanti undibamba naye ngento yokuba i-multivitamin, ube bendixelele bengasoze ndiye. Kaloku mina ndinogqirha, ndithi wena xa ugula ungayi kwagqirha. Nditsho mna ndingumntu kaThixo,
ugqirha wami nguYesu. Umuntu ontofayo xa ndigula nguYesu. Wena sophika nami uthi namandiyi utata umpostili wathi akuyiwa, wena hamba uye kwagqirha. Mna ndizawutofwa nguYesu ebusuku ndilele. Bakhona abantu eMthatha, kanti imqhwabela isandla uYesu otofa. Ugqirha wandinika amayeza, wandinika ipilisi, wandifaka la injection. Kwaca ukuba mna nenjection nepilisi haya akuhambelani. Ndaziva ukuba ndinabo ubuwiki. Ndathi kwenzakala ntoni? Ndamfonela ugqirha ndathi ndinobuwiki man. Ithini into? Wathi hayi sela iyeza utya ipilisi eso. Ndathi gqirha zindiphathi kakuhle, zitya nenwele zam. Xa ndinibona nje ndinempandla, kodwa ke impandla yobutyebi le. Into ethetha ukuba izimali iimiliyoni zam sesemnyango. Yakanqhwabela iimiliyoni zam. Ndizawumukelisa wonke umuntu eMthatha xa sele sezifikile. Sawuqala apha kutata ndithi i-10,000 ndithi pha utata umfundisi 10,000 ndithi pha ndithi 10,000 ndithi pha. Ndawufika emva pha wonke umuntu bethe nge-10,000 bethe nge-10,000 bethe nge-10,000. Bathi abantu ubuya phi lo tata waphi? Hayi ndiphuma khona apha eMthatha, ndingwalapha into ndagoduka ngomsebenzi. Ndibuyile ke molweni eMthatha. Hayibo molweni eMthatha. Nantso ke so sesingena ezweni siyambulela uThixo baselwana ukunyemezela kwenu, ningaphindeli umva. Nithi utata umposteli ukhona kekho, uYesu khona. Siyaya siyokhonza uThixo. Khane siqhwabele isandla kuloo ndawo. Amen. So unditshintshele ke ugqirha imedication bekanike yona. Asithi ke khawubuye nizokubona. Wathi nyani mshengu ayihambisani nawe. Bendiqala usela ipilisi zakwagqirha mna nditofwe. It was my first time and I think it is my last time. Amen. So kodwa ke kuko konke bazalwane siyambulela uThixo nangabotata befundisi abasiphathele umsebenzi kaThixo kule ndawo. Siyabulela ndaqina ugqibela kwami apha abantu abasha bebazoba nenkonzo. Ndabona izifoto, ndabona ukuba ziyabuyile eMthatha. Ndabona ifoto, ndabona abotata befundisi banxiba i-face coat. Ndathi yo kanqhwabela iyouth, kanqhwabela abantu abasha, kanqhwabela iyouth. Yo hayi uThixo ndisikelele ngeyouth. Yo bantwana bami ngiyanithanda ngothando olumangazayo, uthando lukaYesu. Yakhani siqhwabela isandla. Mbulela uThixo ndiyabona abantu abangotata nabantu abangobhuti bayanda kule cawe ngoku. Botata bami kani baqhwabela isandla manje. Nkosi botata, Nkosi uThixo anisikelele. Bazalwane kwezinsuku since ndiloku ndikhuleka ndisicengela nami kuThixo ndikhuleka ndithandaza. Kuyafika kimi ngenye imini, I remember bendibuya kwenye indawo endithandaza kuyo. Ndifike ndithandaze entabeni ndogqiba ndehle. Ndiphindele umva. Xa ndiphindele umva ndizixelele ukuba ndithandazile. Ndidlala ke iradio, ndidlala umusic. Kubekho
ivoice ethi kumi switch off, ivale le radio. Ndicinga ukuba hayi mani ingqondo yabona mos xa udriver uyi-one unento yokucinga uba hayi ndithetha ndodwa. Bekho into ethi vala iradio. Hayi ndithetha uba hayi ndithatha uba mani iradio hayi ayinanto. Ndive xa ilokhu iqhuba into yomusic edlalayo, ndive ukuba iyandi-irritate manje. Ndivele ndiyi-switch off, ndidrive. After 5 ukuya ku-7 ku-10 minutes ndi-switch off iradio. Sendihambile mani. Kukho ivoice ethi kum uphindela umva. Ndithi umva phi? Kuthiwa phindela entabeni. Ndithi yo hayi sose sendilapha. Ndithi hayi Thixo noma ngabe nguwe lo sose. Kaloku ndibuya entabeni ndikhulekile nje. Ithi voice ijika. Hey ndiqinisa inhloko ndithi hayi ayingoThixo lo. UThixo benithetha naye entabeni akazondijikisa senambe. Hey ndiyive ukuba iserious into yevoice. Hayi ndithi hayi emva ndiphindi. Xa ndiqhuba ndidriver ndive umsindo ongathi kukho into ethatsha phansi emotweni. Lento ndive ibe ngathi ithi qeqeqe. Hey ku freeway ndiphule off. Ndimisa ivile li-1 ngapha, ndimise li-1 ngapha, imoto ithi ndiphume. Ndiye ngaphansi kwemoto ndijonge, akho nto. Ndivule i-engine, akho nto. Check amavili, akho nto. Hayi indihluphe lento ukuba intoni le. Ndithi okanye mhlambe iphumile, thatha imoto ndiqhube ndiyaphambili. Ithi voice jika uphindele umva. Ndithi Thixo nguwe na okanye zingqondo zami? Ithi into jika uphindele umva. Ndibona uba i-serious le voice. Ndithole ndithi kwi-off-ramp elandela ndifumane i-off-ramp ku-freeway pha akujikeki. Ndifumane i-off-ramp ndijike ngale off-ramp. Ndixelele uba ndizawujika ndithi ndiyifumane mhlawumbi indlela endibuyisela ku-freeway. Yeyi bazalwa ndadrayiva 1 hour ukuyofika entabeni. Bendino-15 minutes ndisukile entabeni. Xa sendiphinda umva ndidrayive 1 hour. Yandihlupha lento. After an hour ndayibona onaya ndiyazibona izimoto naya ifreeway sendithi ndifuna ukuya pha. Fike ndibuze kwabanye abafana bathi hayi uright qhubeka uzofumana ibridge. Xa ujumpa ibridge xa uthi kwi-left yakho uzobona indlela ekubuyisela ku-freeway. Xa ndithi ibridge ithi bhodi ikhombe ukuthi nayi i-freeway. Ndithi Thixo ndidrive ndimloya ndiphindele entabeni. Xa ndifika entabeni ndifika vele ndirongo mana ndikho right. Ndiyazibuza uba ngabe nguThixo lo okanye amadimoni adlala ngami okanye ithini into. Kaloku uThixo ngamanye amaxesha sozumazi uThixo. Omnye umuntu angathi hawu kutheni ungayiva ukuba nguThixo othetha nawe. Ngumuntu ongamqondi uThixo lotsho njalo. Xa ungamazi uThixo uzawutsho njalo. uThixo ngamanye amaxesha uyathetha nathi singamuva. Uyakhula apha ekuveni ivoice iphimbo kaThixo ba nguThixo ke lo. But that day I drove back. Xa ndifika uThixo khimoto uphindele entabeni. Ndiphindele pha bendikhuleka khona uthi uThixo tshintsha ungabusathandaza pha. Hamba uyothandaza pha. Kunetshe athi hamba uthandaza pha kule latshe. Ndifike kule latshe ndithandaza. Ndithandaza mose ndiqumbile.
ndimloya ndiqumbile ndiyathandaza. Xa ndiqhuba ndomthandazo ithi ivoice uqumbele ntoni? Ndithi hayi andiqumbanga. Into bese ndihambe kuthi wathandaza. Hey bazalwane, uThixo ukhona. Ndathandaza. Xa ndiphinda umva senigqibile uthandaza, ndidrive. After 30 minutes ndisukile entabeni, ndiyadrive. Iredio ndiyivalile, akusadlali kwa music, kuthulile emotweni ndiqumbile. Hey uThixo. Ndidrive 30 minutes ndiyalijonga ixesha. 30 minutes andiyazi into eyenzeka. Kusuke imoto kwecala lingale iphaphalaza kuki ropes, kuki insimbi zine ropes. Iphaphalaze ijambe ropes izowela kwelicala endriver kulo. Xa iza ithi le moto, ndithi rev mirror, ndithi side mirror, ndibona kuba la xa ndibalekela ngabe uzawubethwa ile moto xa ndiza ngabe uzawubethwa ile moto. Bazalwane, uThixo ukhona. Le moto xa ijampa irole ime ihambe, izohamba kule lane endihamba kuyo, iza ngeside. So xa isiza ngeside andikwazi ubalekela ngapha because kunemoto ela. Andikwazi ubalekela ngapha, fanele ndiqonde kule moto. Hey bazalwana, andazi uba ndiyaphuma kanjani. Le moto seyime inqumile ithe nansi enye imoto. Ndathi kancinci ndabona imoto kundluleka, ndasinda kanjalo. Yo, into endandiyilila, sendililela ukuba uThixo yiyo le bondijikisela yona. Ithenye inhliziyo kodwa kuba awundijikisanga abakhange ndifumane la moto. Athi uThixo bezafumana futhi biza kubulala. Athi uThixo mamela, hamba ngixelela abantu bami ukuba kule 6 months yokugqibela yonyaka babe ready because kukhona into endizayenza kubo. Thixo bazalwane, from January to June bekuyi 6 months. This is the last 6 months ususela kuJuly ukuya kuDecember. Usathane kukhinta yenzile from ngoJanuary kuzothi ga kuJune. Wasivala into zabazalwane, wavala kwantoni. Uthi uThixo miyekeleni, andivula akho umuntu oyawuphinda vale. Ndiphethe message ethi kule 7 noma kule 6 months yokugqibela, kususela ngoku kuJuly ukuya kuDecember, abantu abaninzi bazomangala. Kukho abantu abazothi kuwe uyathakatha, uyaloya, uyifumene njani lezabe uyifumene kanti nguThixo lo. Bazalwane, singena ku7 month of the year. Unumber 7 inamba kaThixo leyo, inamba ye-completion, inamba ye-rest. Kukho abantu abakhathazwe, hey, uzawuresta, uzawuphumula kuJuly. Kawuthi bethu December izinto zakho zizobe zi-right. Ngomqobela isandla. Hallelujah. Ndicela ukunipha imessage ka-2024. Ake sibuyele kuyo
bangakhi abaziyo ukuthi apha eEagle Mountain i-prophetic message yethu ithini? Bakhona abaziyo ithini mntanami? Khawutsho. Say again. Hayi mnikeni into yokuthetha bobhuti. Nileqe okanye yena leqe ezapha phambili. Ungasondeli phambi kwespeaker nemic ibhuti ne. Izapha. Khawusicelele sisi. Ithini? Hallelujah. It's the year of the abundance of rain. Hayi ungayiroli ungayikhumchi kakhulu wena mntwana. Ibize kakuhle bakuva kukho amakhulu lapha kukho abantu abadala. It's the year of abundance of rain. Khawuphinde kokugqibela. It's the year of abundance of rain. Khawuyithethe ngeSixhosa. Ngunyaka isiXhosa man of God, it's really khawuphe nangumvangeni. I'm really Khawusixelele ngeSixhosa. Ngunyaka wemvula enkulu. Uqebile mntana. Uqebile. Ixesha lam Nkosi yam Thixo. Ndicela ukungena ezwini lenkosi. I don't know whether this message uThixo bendiphe yona xa ndisuka endabeni. Apha eMthatha ukuthi izoba relevant na, because kwezinye izindawo kudala iEagle Mountain iqalile. So apha eMthatha sibatsha. So now ndiyayifuna into yokuba Thixo nalapha eMthatha le message ndiloku ndinento ndiyathetha nasendleleni xa ndisiza ndiyathandaza ndiyabuza ukuthi uThixo it's relevant because isizini yeEagle Mountain akusisizini ye-branch ethile kodwa isizini yeEagle Mountain as a whole. Hallelujah. So ngicela ke bazalwane ukuthi ningiphe indlebe just for few minutes ababekhona eThekwini when we cross over to 2024. Kukho izinto uThixo ezininzi azithetha. Ezinye zazo uThixo has confirmed ezo zinto. One, the first thing uThixo ayiconfirma xa siqala unyaka singena ku-2024 uthi uThixo u-2024 kuzoba unyaka wemvula enkulu. Anilibonanga izulu? Ayinethanga imvula. Hayi asithetheni ngaloko. Ayinethanga imvula. Ayinethi imvula. Yanetha. Ukhona umuntu besazi uba izulu lizawunetha ngolihlobo kulonyaka. Akakho. Kodwa uThixo besazi yena. The second, that was the first prophecy. It has been fulfilled. Can nimqhobela isandla uYesu? That prophecy has been fulfilled. The second prophecy, which is one of the major prophecy, ezibe khona ku-2023 kodwa ezithetha izinto ezakwenzeka ku-2024. Abasilandelayo ku-YouTube channel bazayibamba le. I think bekungubani inyanga, I think bekupha ku-23 May if I'm not mistaken. uThixo uyandivulela. uThixo undibonisa politically izinto ezizokwenzeka. I prophesied ngo-2023 pha kuMay isekhona ivideo into emnandi siyarecorda apha ekhaya. Uthi uThixo politically kuzoba khona a shake, a move enkulu ezokwenzeka politically kule country iSouth Africa. Amen. Usuthi uThixo kimi kukho an organization okanye a party eyake yabakhona but ayisekho akusathethwa nto ngayo. Uthi uThixo that party izawuvuka and izawuvuka ngamandla inyakazise. Uthi uThixo ndizawushintsha igovernors. Okanye xa esithi uThixo uzoshintsha igovernors uthetha uba uzawushintsha abaphethe abasemagunyeni. Iprofesi iphume ngo-2023 pha kuMay
I think it was 23 date 23 May nibuyele pha ku YouTube nifike nicheck. That prophecy has been fulfilled nayo. Yiphi le political party uThixo athetha ngayo siyibonile MK ithi rise. uThixo akaxoka uThixo akathetha amanga. Yayingakabibikho nakubakho into ye MK party kodwa uThixo wathetha ngayo. Yenzeka that prophecy has been fulfilled now. Ifezakele yenzakele kanti umqhwabela isandla uThixo akawaqamba amanga. Singena ku last 6 months le esikuyo eka 7 bese fanele ngabe ngiyashumayela manje. Isithunywa sami sesama uku-adjust ofundayo cela sifundele pha kwincwadi yokumkani bokuqala ichapter ngu-18 iverse ngu-41 ukuya ku-46 okumkani bokuqala 18 ichapter 41 to 46 iverse. Sifundele mntanami siyafunda ngathi ungafunda ngale version kaNdekhoyo. Iyo ewe yiyo lena funda ngayo ke mntwana. siyafunda incwadi Ndicela bazalwane indlebe because ixesha lami selimkile kakhulu. izikumkani zokuqala chapter 18 Yes. verse 41 Yes. wathi uEliya kuAhabi Wathi uEliya kuAhabi vuka itya usele vuka itya usele kuba kuvakala isandi semvula enkulu kuba kuvakala isanti semvula enkulu. wenyuka ke uAhabi Wenyuka ke uAhabi waya kudla waya kudla waya kusela wenyuka uEliya enqotsheni yekamele wonyuka uEliya enqotsheni yekamela wehla emhlabeni ebeke ubuso bakhe wehla emhlabeni ebeke ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe phakathi kwamadolo akhe wathi kwindodana yakhe noma kunyana wakhe noma kumkhonzi wakhe khawuhambe ukhangele ngelicala laselwandle kahambe ukhangele kwelicala lasolwandle. yenyuka yakhangela yathi Yonyuka yakhangela yathi akukho nto umuntu kaThixo akukho nto. wathi buya izihlandlo zibe sixhenxe Wathi kawuphinde wonyuke until kuze kube kawu7 yonyuka okwesibini khangabone kwanto wanyuka okwesithathu khangabone kwanto wanyuka kwesine khangabone kwanto wanyuka okwesihlanu khangabone kwanto. Iyabetha into onyuka ungaboni into. Iyachafisa into yokunyuka kube kungenzeki into. Iyakhathaza into yokuloku uhambela into kodwa ungayiboni. Uyashesha ukhawuleza. Iyahlupha into yokuloku unyukile kodwa ungayiboni into onyukelayo. Xa kuthiwa nyuka abuye athi umuntu kaThixo andiboni into athi umuntu kaThixo phindela aphindele mamela kunyukwa intaba apha akuthethwa ngelendo kanye ngesiga
kodwa kunyukwa intaba. Lo muntu unyuka intaba, xa unyuka intaba kunzima kwezindawo. Xa unyuka intaba onke ama-muscles from ezinyaweni ukuya entanyeni, ezandleni asoze unyuka intaba uhamba kanje. Xa unyuka intaba kukho that strenuous lento ekustrayinayo. Uyanyuka kaloku, uyanyuka, akukho lula. Uyawufika uthi awukafiki phezulu, uve uba ndikhathele, kodwa kufanele uye phezulu eqongeni uphinde ufike eqongeni. Xa ufika ukhangele ujonge, akukho nto, wehle ubuyela kumntu kaThixo. Uthi mntu kaThixo akunanto, athi phindela. Kuze kuka-7, kulo ka-7 ithi iBhayibhile wathi xa selanyuka ka-7, xa efika e-7 akuba uyakhathala. Ithi iBhayibhile wafika wakhangela wajonga ngasolwandle. Xa ethi uyajonga ngasolwandle kuthiwa wabona ifu elincinci elilingana nesandla somuntu linyuka ngasolwandle. And mind you, ifu linyuka nje, izulu kuphele 3.5 years, akukho mvula, alinethi izulu, kudry. Kodwa umntu kaThixo uthi yonyuka, ngoba asihambi ngokubona kepha sihamba ngokukholwa. Fika mntanam, fika nthandazi. Wathi ngesesixhenxe ndibona ilifu liphuma elwandle. Ngayivaka into, ndibona ifu liphuma ngasolwandle. Lilincinane njengesandla somntu. Lincinci man, lilingana nesandla somntu. Wathi nyuka, kuthi uAhabi bopha inqwele yakho, uhlehleze imvula ikunqande. Wathi umprofeti kaThixo wathi mamela, njengoba ubona ifu elincinci lingana nesandla somntu, hamba uxelele uAhabi ukuba akabophele inqola ngoba liyeza imvula enkulu. Tata, umuntu kaThixo uyibona phi imvula enkulu? Because uyatsho lo ukuba kunyuka ifu elincinci elilingana nesandla somuntu. Kodwa uthi umuntu kaThixo hamba uxelele uAhabi ukuba bophele izinqola ngokuba gqibezela sis. Nyuka uye kuthi kuAhabi bopha unqwelo yakho, Yes. uhlehleze imvula ikunqande. Hey! Kwakuba mzuzwana lamnyama izulu ngamafu nomoya. Hayibo, kwaba ngumzuzwana, izulu lasibekela ngamafu nangomoya. Khawuthinta ababili abathathu baxelele ukuba iyakhawuleza le nto, iyakhawuleza. Umzuzwana nje soon uzoba phelile uJulayi. Yawuthi phela uJulayi uyawubuphethe into yakho ngesandla. Andazi ukuba intoni oyithandazela kuThixo kwezinsuku, but I want to rest assure you, soon and very soon your miracle kunento ezokwenzeka. Yakhawuleza le Thixo, kanti itheni lento ikhawuleza kangaka? Kaloku the first 6 months khange kwenzeke nto. The first 6 months, ngamanye amagama, from uJanuary ukuya kuJune, it was a waste apha kuwe, because akho nto oyifumene. Uthuke uThixo andingomntu we-waste. Hayi basalwane, uthi uThixo ndizawubhatala nonyaka otyiwe sisikhonyana. Uthi uThixo ndizawubhatala
ayikho into yamahala apha kuThixo. Ukukhonza kwethu uThixo asimkhonzeli mahala. Omunye ngathi last year akwenzakalanga nto. Mamela ndiphethe izindaba ezithi uThixo akawatshi amandla omntu. Kwabakho imvula enkulu. Kawuphindele ivesi engaphezulu. Kwakuba mzuzwana laba mnyama izulu ngamafu nomoya. Mamela, within few minutes bekungananto, isibhakabhaka besiblue, kunganafu, kungananto. Kodwa nje after umzuzwana selaphindele kawu-7, kuloka 7 yaqala into yavela. Ndizomemezela emthatha xa ivela ku-7 ayitsho ukuba ku-1 ibingekho, ayitsho ukuba ku-2 ibingekho, ayitsho ukuba ku-3 ibingekho, ayitsho ukuba ku-4 ibingekho, ayitsho ukuba ku-5 ibingekho, ayitsho ukuba ku-6 ibingekho. Hayi, njengoba ibonakala ku-7 nje beyikho. The more wonyuka nayo iyanyuka. Wena xa unyuka kwenta nayo iyanyuka. Ndizomemezela, the devil is a liar. Uthi uSathana kuwe ayikho le nto ihambela. Keep on coming, keep on coming until uzubone le nto beyingabonakali. Izawubonakaliswa into yakho. Ababuzayo kuba kutheni nihambe iicawe zasebusuku nje, itheni le nto ningozithathekile. Kufika icawe senigijima niyakhona, kufika icawe nigijima niyakhona. Khawuxelela umelwa, ubaxelele nabatsho njalo ukuthi lena enye le ayifani nezinye, ayifani nezinye. Ayifani nezinye. Lena ifika abantu bengaphangeli, kodwa ukufika kwayo bayaphangela abantu. Lena ifika abantu bagula, begula, kodwa ukufika kwayo bayaphila. Lena ifika izingcango zivaliwe, kodwa ukufika kwayo lindumiso. Yamgela, yamge, yamgela, yamge, lindumiso. Ongosi, oh, what was Jesus? Yamgela, yamge, yamgela, yamge. Kodwa njabulu yethu. Yamgela, yamge. Yamgela indumiso thina. Bongo. Yamgela indumiso bawo. Yamgela. Yamgela, yamgela, yamgela. Yamgela. Yamgela, yamge. Yamgela indumiso. Uyinkosi yethu. Oh, Jesus.
favor. Oh, Jesus. Ndifuna uthandaza. Ndikhulula abantu bakaThixo bagoduke bahambe baye emakhaya. Apha phakathi kwenu kukho abantu abazandibamba ngesandla. Bathi umntu kaThixo wathetha kungananto. Kaloku ndiphethe into. Kubezela mntanam, kanihlale phansi. Kanihlale phansi. Awuthi Kwabakho imvula enkulu. Yima, funda ngaphezulu. Kwakuba mzuzwana lamnyama izulu ngamafu nomoya. Kwabakho imvula enkulu. Ukhona umoya. Bewakhona amafu, bekungananto. Njengamanje. Ukhona umsebenzi apha ku awukho. Akho kwanto. Uzawungena uphume, uyawungena ungananto, uphume ungananto. Kubantu abangazi iBhayibhile kuzoboneka ngathi uphume ungananto. Kanti hayi, ukungena kwakho akufani nokuphuma kwakho. Wena ungabona ngathi awuphethanga nto, kanti kunento ophume nayo. Akakho umuntu ongena phakathi ecaweni okuthandazwa kuyo, okushunyayelwa izwi likaThixo kuyo, angena ngananto, aphuma ngananto. Soze xa ungena ecaweni lakunoThixo kho ungena ungananto kodwa uphuma nento. Wahamba uAhabi ngenqwelo yakhe waya eIsraeli. Saye isandla sikaYehova saba phezu koEliya. Wazomeleza. Hayi. Sungama mntana. Ungandluli ngo360 kuleyo ndawo. Ufane nabanye abandlula ngo360. Kawuphinde le verse. Saye isandla sikaYehova saba phezu kukaEliya. Into esohlukanisayo nabanye sisandla. Yebo. Sisandla. Singema sonke kule ndawo kodwa xa isandla sikaThixo singekho kuwe akuzukwenzeka nto. Kodwa xa isandla sikaThixo siphezu kwakho siyagasuka ibopho, iyavuleka iminyango. Kawuthinta ababili abathathu uthi kunento endivayo, kunento endiva, kunento endivayo. Niqalile into yasemthatha ngoku ayifuni. Ndifuna uhamba, ndifuna ugoduka, ndifuna ugoduka. Hayi namhlanje ndiyagoduka. Hayi anizi ukungibamba ngale ndlela endiqhela ukunibamba. Namhlanje ngiyahamba, ndiyagoduka. uThixo ukhona ugcwele indlu akakho ndiyahamba. Bamba. Buya mvangeli. Buya mvangeli kasi. Buya mama. Bambani lento. Saye isandla sikaYehova saba phezu koEliya. Ya. Oh. Wazomeleza. Wagidima phambi koAhabi. Sani bantwana, sanezi izinto eni ashara ngazo. Khawulezani. Bopha ifika yamfundisi. Ayindinayo kaloku. Bopha mfundisi wami. iBhayibhile fanele sikhulume sithethe
ize iphile njengoba ingaphili nje ebantwini. Kahle kahle iBhayibheli iyaphila. Amen. That is why ithi iBhayibheli izwi likaThixo liphefumulelwe nguThixo. Yonke into enomphefumulo noma enomphefumulo ithetha uba iyaphila. Amen. That is why athu David, let everything that has breath praise the Lord. Yonke into enomphefumulo ayidumise uThixo, ayizukise uThixo. If iBhayibheli inomphefumulo, ilento ithetha into ba iBhayibheli iyaphila. Iyaphila. Iyaphila iBhayibheli. Ankathala abantu bangathini. Iyaphila iBhayibheli. Ililizwi likaThixo elithetha nabantu. Ililizwi likaThixo eliqhafaza amadwala. Ililizwi likaThixo elivula iminyango. Ophinda umelwane liyaphila elizwi likaThixo. Mina ndiyiboni nje, andiyiboni nento okoko abantu baloko bayezicaweni bayazifanela nje nathi esingayi ezicaweni. Hayi awubonanga kakuhle, asifani. Asifani. Noma singangena sonke kwaSpa pha eSparks siphusha itrolley asifani. Singathatha the same grocery kodwa asifani. Hayi umuntu onoThixo akafani nomuntu onganaThixo. Asifani. Ningaqalijonga ningabona ngathi abayafana bonke abantu. Hey, sinento. Awu yasemazulwini. Yebo. Abanye abantu abayiboni. Sinento ebunzini lethu. Sinento esohlukanisayo nabantu abanganayo uThixo. Asivela amadimoni athe inaba laba si asifani. Bambani xesha mfundisi ndiphi ixesha tata? Kubani lothi liselihle ixesha kunomvuselelo ke lo. Aba bantu abasindiswe emvuselelweni ke liselihle. Andisijongela ixesha because kuzawuthiwa liselihle kanti u10 kube kuthiwa liselihle. Bambani basalwa gqibezela mntana. Wazomeleza wagidima phambi koAhabi bada baya eIsrayeli. Mbambo 46. Mbambo 46. And that is the reason I sing And I shine for Jesus. for Jesus came down And lifted ubophe kakhulu kawuyikhulule uzayibopha. Ndifuna ukuchaza nayo into uyibambe apho, uyibambe uyithi yabona uyibambe kakuhle, uyibophe kanjalo ke imani. Andifuni abantu baphume apha bathi yo ubetshisa uShamsi into abeyishoye kodwa baphume bangavanga nto. Ngoba ipurpose akusukitaza no excite abantu kodwa abantu fanele bafumane imessage ukuba uThixo ubethini kubo. Ngoba into echange imeko yomuntu lilizwi likaThixo. Amen. Into evula izingcango ezivaliwe ngumtholi lilizwi likaThixo. Into ephindisela umuntu kwiposition yakhe lilizwi likaThixo. Izwi likaThixo liyaphila bazalwane. Haleluya.
bamba. Verse 46. Yes. Saye isandla sikaYehova saba phezu koEliya. Ngicela ukuthi uyibambe lento. Wazomeleza. Wagidima phambi koAhabi. Kwaye isandla sikaThixo, isandla sikaDikhoyo sasiphezu kwalomuntu. I-message yangelinye ilanga into yokuba ithetha ukuthini into ethi isandla sikaYehova noma isandla sikaThixo siphezu komuntu. But ngifuna ukuthi uyibambe namhlanje. Ngenye imini xa ndibuya ndizawushumela intshumayelo ethi xa isandla sikaThixo siphezu kwakho. Okwanamhlanje ngifuna ukuthi uyibambe just i-introduction yento ethi isandla sikaThixo sasiphezu kwakho. Ithetha ukuthini? Is an intro. Nansi into endifuna uthetha ngayo. Na imeko asicreate imeko sendiyafa. Lo muntu kaThixo lo othi abantu abanyuke intaba baye phezulu kwi-Mount Carmel. Izulu lalingekho for 3.5 years. Nguye kanye lo tata wathandaza wavala izulu. Jesus. Nguye wathetha noThixo wathi bawo akuzukuba namvula for 3.5 years. Yeah. Imvula izunetha, izulu alizunetha. Jesus. Nguye owavala izulu. Yahlasela indlala, sahlasela isomiso. Kwabakho umuntu okuthiwa nguAhabi. Wayesuka ezweni elibizwa ukuthi kwaJisrayeli. Not far from apho uEliya wayehlala khona. Lo muntu wayengumuntu omkhulu. Wabona imfuyo isifa. Ibulawa ukuthi amanzi awekho, izulu alinethi. Wabophela izinqola. Wehla waya kumuntu kaThixo. Ayefika kumuntu kaThixo, wathi umuntu kaThixo, imfuyo iyafa, abantu bayafa, izulu alikho, yenzinto umuntu kaThixo. Kwehla umuntu omaziyo umuntu kaThixo, wayothetha nomuntu owazana noThixo. Engumuntu omkhulu kodwa wehla kwiposition yakhe weza kumuntu kaThixo. Wathi umuntu kaThixo yenzinto, imfuyo iyafa, abantu bayafa, izwe lombile, isomiso. Wathi yenzinto, ngamanye amagama ubethi thetha noThixo wakho, kaloku siyabhubha siyafa. Kawuthethe umuntu kaThixo nalo Thixo wakho anise izulu. Umbuzo uthi wayazi ngani lo tata? Wayazi ngani ukuthi xa esiya kumuntu kaThixo, umuntu kaThixo unayo i-ability yokukhoza izulu kuba line, okanye ukukhoza imvula ine ibe ingekho, kuhlasela isomiso. Wayazi ngoba ngelo xesha babekhona abanye abefundisi, babekhona abanye abaprofeti, kodwa waya kulo. Esifika kulo wathi umuntu kaThixo, kawuthethe noThixo, kwenzeka into, siyafa. Wathi umuntu kaThixo kuye, hamboja usele unyuke. Kuyatshiwa kuyaselwa, ogqibapho wonyuke. Izinto azenzeki namhlanje. Yeah. Abantu abayibambi i-instruction ukuba uThixo uthini.
South Africa ididekile namhlanje kukhona ama-GNU izinto ezikhozwa ukuba uThixo bambekele ecaleni. Badidekile abantu abazi ukuba ithini lento. Akukho umuntu owazi ukuba into eGNU isaphi. Jesus. Kakho umuntu owaziyo. Asazi noma lento ithatha izwe ilibuyisela kumabhulu noma asazi. Kodwa nje kunento kuthiwa iGNU. Yekeleni abantu bakaThixo. uThixo afika kubo athethe nabo abachilele belele ebusuku ukuba ithini into yalento. Ukuba ixesha belikhona benzawuthetha ngayo. Ndikuxelele the outcome yayo ingakenzeki. Mbelo singabe eBhayibheli kodwa kumelanga xa umzalwane bomzalwane stereotype ongazi nokuba ezweni kwenzakala ntoni. Wena yiBhayibheli all the way, iBhayibheli all the way. Hlakanipha. Ithi iBhayibheli nihlakaniphe okwezinyoka kodwa nibe mnene okwamajuba. But nibe vigilant. Why? Because ithi iBhayibheli John chapter 11 ithi iBhayibheli umbuso kaThixo uyahuzulwa uthathwa ngenkabi. The kingdom of God has suffered violence, and violent people, they are taking it by force. So now, what does it mean? It means there are people that need to rise up from the church. There are people that need to rise up and say, we are sick and tired that all the good things they happen to the unbelievers. Now it's our turn. Now it's our time. God change our situation. God change things. Bambani bazalwa, bambani. Gqiba mntana uhlale phansi uvala imic ugqibile. Saya isandla sikaYehova saba phezu ko-Eliya. Yes. Wazomeleza wagidima phambi ko-Ahabi bada baya eIzareli. Yabona uThixo xa zakwenza into ndoyika isivinini, ndoyika ispeed sento ezakwenzeka ebomini bakho. Abanye bazocinga ukuba hayi bese excite nje umfundisi. Mamela ndithetha nje ngomuntu kaThixo. Uthi omnye kodwa tata ikhona into engenzeka apha kuthi eMthatha. Apha eMthatha kulo Mthatha esihlala ku ikwinto enhle engenzeka eMthatha. Mamela into ayikho ngomthatha, into ingoThixo. Ngoba umuntu ohamba noThixo noma ungambeka in the wilderness uyasurvive. In the wilderness where everything is dry, where nothing grows, but in anothing ayabazalwana. Ndibethwa lixesha manje. Ininzi lento endifuna ukuyithetha. Gqiba mntana uhlale phansi uyaniphazamisa xa umile. Saya isandla sikaYehova saba phezu ko-Eliya. Yeah. Wazomeleza wagidima phambi ko-Ahabi bada baya eIzareli. Yeah. Amen. Wagijima phambi kwa-Ahabi. Amen. Wagijima. Mamelani bazalwane. Ufuna ukuyithetha kakuhle lento wonke umuntu andive. Ukuthi is it possible, iBhayibheli sometimes yafuna umuntu ereason. Is it possible ukuba umuntu obophele amahashi, obophele ingqola zamahashi, amahashi kuthiwe kulo muntu khawuleza tata uleqise
uthi umuntu kaThixo izulu imvula iza kubamba endleleni ukhawuleze tata ulibethe ihashe wabetha amahashi lo tata ngexesha yena ebheka eJezeriyeli umuntu kaThixo bopha hayi ubophe aphezulu lo uyahamba ubhekisa amahashi apha phuma khona eJezeriyeli lo muntu kaThixo yena usuka ngaphansi kwentaba wonyuka intaba xa efika entabeni wathandaza nayivinto lo yangelo xesha ayahamba amahashi ayabethwa lo usathandaza uthe kusuka apho ivala imike yakho mntanami ivala imike yakho baba mfundisi nalilanga lishona wogqiba uthandaza ithi iBhayibheli wabopha ukhalo lwakhe kaloku sithetha ngumprofeti uEliya indoda eyayiphatha naya ibeka emahlombe sithetha ngomuntu owayephatha imendle sithetha ngomuntu owathi uElisha ndifuna into ephezulu kwakho iphindwe kabini apha phezulu kombamba wathi hey sucela leyo nto inzima wathi tata ndi serious wathi hayi khawusale apho uThixo usandithume apha wathi as long usaphila andizusanzohamba nawe andibambe eyogqibela uthi xa befika eJordan umfula iJordan ligcwele uEliya uElisha valana ama-mic wenu switch off ama-mic mamelani bazalwane xa befika kuJordan iJordan ligcwele afike uEliya uhamba noElisha lo othi ufuna intambiso ephezulu kwaEliya iphindwe kabini apha phezulu kwakhe lavala iJordan buka umuntu osandla sikaThixo siphezulu kwakhe wafika ubephatha lento uEliya imendle ayefika eJordan kukho amadodana abaprofeti bathi kulo Elisha yewena ulandela umuntu othathwa uyathathwa utata kuyahamba namhla uyafa lo muntu uthi uElisha ayithula diyazi in other words uthi uElisha ndiyayazi into endiyifunayo ndiyayazi into eliyileqayo bafika eJordan xa befika eJordan amadodana abaprofeti ngaphesha bebebhekile ukuthi bazawuthini kaloku iJordan igcwele ithi iBhayibheli bathi ukufika eJordan uEliya hayi uElisha ngulo ofuna idouble portion abefika uEliya wakhupha imendle ligcwele iJordan wathi uEliya ayethi amanzi athi ahlehla bawela kwavuleka hayi esistory ayisengane kwalo amanzi ahlukana phakathi njengakuMose kuye lo uEliya umenzo ummangaliso bambani sendiyafana kula uAhab nangu Ahab uyanyuka nezinqola zamahashi lo tata usentabeni iKhameli xa elapha entabeni iKhameli ithi iBhayibheli wogqibapho wabopha khululu gcobo lakho Nkosi
esimeni kunento endivayo emthatha usuku wehla kaloku entabeni soze wehle ugijima soze intaba xa wehla kuyo fanele ukuthi make sure kuba you balance kaloku kunamatshe kukho yonke into wehla uthe xa sefika phansi lwatata beyeseyosithela bukani izimangaliso zikaThixo wabopha iloyizi zakhe wabopha ukhalo lwakhe wahlala emva kwezinqola zamahashi lo mprofeti kaThixo amahashi abheke eJisrayeli amahashi versus umuntu yinqola zamahashi ihashi kaloku liyahamba bazalwane ngespeed kodwa khawujo kanibuke into uThixo ayenzayo umuntu elithi iBhayibheli uEliya wayengumuntu ofana nami nawe kodwa wathandaza wathi izulu alingabikho for 3.5 years khange libekho mamela the same Eliya nguye lo othe kunyana wakhe nyuka kubeka i7 ujonge ngasolwandle ujonge ukubuza ukhangela ngasolwandle ubuya ikhona into ozayibona na xa ubona something uzundixele kwa7 wabona ifu elincinci likhuphuka ngasolwandle nanga uAhabi abheke wahlala emva kwakhe uEliya isandla sikaThixo sasiphezu kwaEliya andazi noma bazalwane bayayiva yini lento bazalwa we can prove it even now we can take horses and take men and say let the race begin. Horses will always win the race. Why? Because horses are powerful, they can run very fast, but because of the hand of God that was upon Eliya, I don't know whether the Spirit of the Lord wahlala uEliya emva kwezinqola wafika wasindlula washiya amahashi wayongena eJisrayeli washiya amahashi ehamba ngezinyawo yini indaba isandla sikaThixo sasiphezu kwakhe wayengagijimi nje kodwa wayegijima ngomoya ndivumelani niprofethe emthatha lento ezakwenzeka kuwe ayizukwenzeka ngenyama kodwa izakwenzeka ngomoya kaThixo two things mamelani bazalwa two things kuthiwe eyoqala nayithatha ngespeed on the 7th time when the small cloud like a hand of man rose from the sea uthi umprofeti lo xa esihla ethi ndibone tata into encinci lingana nesandla somuntu iphama ngasolwandle engathi ifu uthi umuntu kaThixo hamba uxelele uAhabi ukuba abophele because ndiva umdumo wemvula enkulu mama ndiva umdumo wemvula enkulu kuthetha uEli uthetha nonyana wakhe uthi hamba uxelele uAhabi ukuba kabophele because kukho umdumo wemvula enkulu endivuvayo Evindo ithi iBhayibheli emva kuba thethe kanjalo immediately ngokukhawuleza yatshintsha iweather
lanyukif, lashintsha kwaba mnyama phezulu, wavuka umoya. I'm here to prophesy. Hey, there is a turnaround that is about to take place upon your head. Usanaya inamahosa. Hey, there is a turnaround coming your way. Count. Turn around. Ngokuphazima kweso, ngokukhawuleza yatshintsha imeko, latshintsha izulu. Mthatha, allow me to prophesy upon your situation. I don't know what you are going through, andazi ukuba kwenzakala ntoni mtha, but allow me to prophesy. Ula mama mayandele bobosa, ipakasata ikatos, libasikama ilabosha. Hey, usananama usakaba. Yashintsha izinto mthatha, yashintsha imeko mthatha, buyatshintsha ubomi bakho, buyatshintsha ubomi bakho, ziyatshintsha izinto. Thixo ka-Eliya, Thixo ka-Eliya, Thixo ka-Eliya. Ula baba Sandana Mokosaya, Thixo ka-Eliya. Usanaha inamahosa, inamamakosa, inamamamayande, inamamahos. Satatatatatatata, usabababababa. Now amandla, nasi isandla sikaThixo. Abazalwane, nasi isandla sikaThixo. Nasiya lapha emuva, nasiya laphakathi. Siyabathinda, siphezu kwakho. Shaya isandla uvule umlomo uthandaze. Sekhathala babosi. Rana mandobosia, Ibaba Sikepepe, Ripa Kosata Parondo, Hitaya Nikabaya, Hitaya Nipasika, Hitaya Nipapasata, Hilababa Kontarabosa, Hiata Satane Papa. Mayata! Usanaha! Hey! Sipakusata, Ipakusantelebesa, Iprakotoshkama, Libasikatahira, Rakekekekekekekeke, Usanaha. Alamosa, Alamandos, Alamosa Tapa,
Anamasto. Wendebo besa te bebese ke boyanda. Qhubeleni isandla esikhulu. Ngifuna ubeka wonke umuntu isandla. Izapha mntanami. Wonke umuntu okhona apha ngifuna ukumbeka isandla. Mekele, something is happening to her. Something is happening to her. Yes, Mampazamis, Tatel. So, yeah. Thank you, Jesus. Funubeka wonke umuntu isandla. Izapha sis. Izapha. We worship you. You are worthy. Mvuseni mletela. We will, mighty Jesus, you are worthy. We will, you are worthy. Is that my voice? To be praised. We worship you, Jesus. You are worthy. You are worthy.
Lindela. Yandiva tata. Lindela. Lindela kukho kuzokwenzeka kuwe. Kubantu endibafunayo. Mighty Jesus. Kubantu endibafunayo. Ndifuna ukubeka wonke isandla. Kodwa kukho abantu endibafunayo. Ala Masaya. Shandele bosi. You are worthy. You are worthy to be praised. Kwanza namhlanje usuku. Alasike. We worship you alone. You are worthy. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy. Power. Fire of the Holy Ghost. We worship you fire in the name of Jesus. Listen, Pambi. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy. You are worthy to be praised. You are worthy. Wakumtakaza phambili abanye bavele ngapha abanye bavele ngapha. Sandela mokosa. We worship you. You are worthy. Sandela we worship you. Yes. You are worthy.
Jesus. We worship you. You are worthy. Usanaya. We worship you. You are worthy. You are worthy. We worship you. You are worthy. We abantwana bakho ukhona uhlushwa yisisu phakathi kwabo, uhlushwa yisisu, unomntwana uhlushwa yisisu, siyamkhathaza siyamhlupha. Tata inyanga yonke liphelileyo. Last month, the whole month, Yonke inyanga the whole tata. month of June, Ewe tata. ukumntana akho uhlushwa yisisu. Sisiso tata. Uyandibonisa uThixo ngoku xa ndibeka isandla apha kwezi picture, kwezi thombe, Ewe tata. uThixo usika isisu kum. That's why ndibuza uba ukhona umuntu okanye umntwana akho ohlutshwa yisisu na.
tata. uthi wena ulo wentombazane. Luyintombazane tata. Right now kukho ummangaliso olwenzakalayo kuye. Tata. Eva mama? Yes tata. Umfone xa uqiba uphuma apha Tata. ukuba intoni ayifilile. Checkani ixesha. Checkani ixesha uba ngubani ixesha. Ubuza ngeli xesha ngubani ixesha? 5 phone mama. There's a miracle that has happened. Tata. Yes. Tata. Lesiso besimhlupha, siyamjuqa, siyamsika, Tata. simqeda amandla. Tata. But namhlanje uThixo uthi it's over. Thank It is done and dusted. It's finished. Jesus mighty name. Thank you God. Thank you Lord. Kan qhubelele sisandla esikhulu. Nkosiyam bazalwane siyambulela uThixo kakhulu ukusambela kwakhe. Sizawundlula sishiye iminikelo yethu kuba bonke abasibukele. Thank you. Emakhaya. If you are blessed by this message and you feel ukuba no there is something man okufanele ikhawuleze nalapha kum, please make sure xa ujonga pha ku screen kukho amagama agijimayo zi-banking details zethu. If you say tata waze wandisikelela ngale message, le message ngeyam, please take those banking details, uthathe ezi banking accounts, usowe okanye utshale imbewu yakho. Uthi I'm sowing my seed ye breakthrough, azikhawuleze izinto zam. Thixo tshintsha imeko yobomi bam. Thixo umusa anisikelele nonke enisibukele emakhaya. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Kan nimqhubele isandla esikhulu Yesu.